Paris'te Louvre Müzesi'ne gündüz saatlerinde giren bir grup hırsız, kraliyet dönemine ait paha biçilmez mücevherleri çaldı. Olay, güvenlik açıklarının dünya çapında tarihi hazineleri nasıl tehdit ettiğini bir kez daha ortaya koydu. 1985 Noel arifesinde iki genç hırsız, Meksiko City'deki Ulusal Antropoloji Müzesi'ne havalandırma boşluğundan girerek Maya ve Zapotec uygarlıklarına ait 100'ü aşkın eseri çaldı. Çalınan eserler arasında Maya kralı Pacal'ın yeşim ölüm maskesi de yer aldı. 1990'da Boston'daki Isabella Stewart Gardner Müzesi'ne polis kılığında giren iki kişi 81 dakikada 13 tabloyu çaldı. Aralarında Rembrandt ve Manet gibi ustaların eserlerinin bulunduğu 500 milyon dolar değerindeki hırsızlık hala çözülemedi. 2019'da Dresden'daki tarihi Yeşil Kasa'ya giren hırsızlar, 4000'den fazla değerli taş içeren 21 kraliyet hazinesini 10 dakikada çaldı. Mücevherlerin bir kısmı bulundu, bazı paha biçilmez parçalar hala kayıp.